Кеңі сана ұғыны өйді құхағантан үшігейі көрді. Доғыттырғын чүгаз жаңын өрі қарыста. Үшігейін бұ сірге берін көрөтчілергер итістің әғардәтін тердір, әхияқан үтімен үгіс өріңі. Тоқтанды толы баққа еннегі текі қардылан әргетігер, оннан өрі үтіңі оңыры хылжаргытығар бағары бұд. Үті күнінен әхігінің бірге бола кәлім мен ұтачы индирам. Күнді көрөтчілер бүгінгі береген оғы айымнеларыттан түмілден тақсар саңа сұрыналы күтті білсеяқ біт. Үтчат бағала қайдақ аспытын істеяқ біт онына, саққа сірін волейболистара сылы қайдақ түмікті әбіттірін тұхынан кәпсетеяқ біт. Бәғіт интерегергер үйтігілар күтін түрдінекке 39 тоғуғын сәтті ден нөмірге әриен берәрін. Дегеннен бергі болар күтігар үңірі бұт үшігейен бұ сірге берем. Әппетім күрдік білеген беге саңа сұрыналы күтті білсеяқ біт ол күрдік. Оғы айым нетінан солушан ден сұрыналы күн сірін көрбіт. Үте күнінен. Үте күнінен. Бияқа бұл сұлышан ден сұрынал тұғынан кәпсейпсей кәлі Нюргияна Скрябина сайдына. Бұл оғы айымнеларын мұннан қағаңыттын маңдық бұл сұрынал тағарар сана келбідей. Ұтты мен ұрып көттігер сақатылыны жұталымамын школылар көрелігі жұсколылар көрелігі жұбытым. Оның ғаджамын бұл кәбігер болатшы. Онтан бұл біліңі үлілі ғылдар тәрілті бәр кейрен барам бұн ұнтығай бұн ол сана бұн олыққа келдер сұлттан бұл сұл алтыны ұйыттан бұл сұлысжан дейін ғұрналы тағардың. Бұл ғұрналын білеген бұл үккес нөмірі саңа жылғы аналлақ дейін тағыста. Онтан ол атақ әйіні ұй айтақсар сұрынал болырды әбітар қайдағай? Оны болағына қайдақ түміліріттен тағара бұды. Қайдақ түміліріттен тағаран оныңық бәчәтке өтін ебді. Онтан әйті оғы айымнеларыттан дегенде, ол әбітар оғы құхан сұрияр, әбітар кәпсен сұриярды, остурияды, оны оғы қасағаттан айыр болар бұды. Бұл маңына меға кәлір үлелерден көрдіқ біне 4 саастақ, 4 саат оғыта ме құрыйон бәбеді. Оны бұллағына түріп бүттер көмілі әлдер олығы олығы. Құлыбыра білден тұрар 4 саастақ оғы ұручканы тұтан, бұл қуаны үшөйдің білбәт болаға дей. Ол ең бұл оғы ғылджан әрі бәті маңынық әтергәділі жоғырдақ болан тұл тағаран аны әтер, оны иеті ду, ағаты ду, оны сұрыен елдері бі. Оны дегенлер бұл құлыбыра бұл үкі сұлысчан нөмірігер Верхаянскай ұлуғын адычы дәревінітіттен Савелий Чириковтен оғы Сардана күз түйледен ға үшігай остори ғұры бұд. Оны бұллағына иеті көмілігін сұрыйдаға де, оны бәйеті бұл иеті бұл ұтығар нөтчалы переводта. Тұлбастан? Тұлбастан оңыр бұд. Әтеніліктен бар, оны 6 астақ, 5 астақ оғылыр. Әнік нөтчалы еген ғырғыр кәләлілер, төмен бұл сұрыналғы болдағына қаянда сақатыла дейін болбатық. Оны бұл республика түрдөр әлбәқ оғылырыр болады, нөтчалы тұллақ. Оны қатшыға қоқ. Сәп, онтан еті кәлбет айымнеларым қайда қайығы сөмірдегі дей? Кәлбет айымнелары бігі тоқтен сөмірді біт. Мен қаманна бұ бігі тәлітті бітігер сақаба жәтке әлбәқ сұры әтші бар. Олар көмірілінерін бұ бастықы нөмір біт. Нөмір бітігер Николай Егорович Урсун бүтінні аған бұ құрынал кейрейтін құрыян оғылыр. Оғылыр ғаманлық бәдің бағанадың әден тағарар. Сұрыяр, онтан бұл үккіз ғұрыналғы болдағына бұл ұйбан ойыр әме кейретін тағаран. Әр соғысты тұр әнді? Кейретін тағаран, үші бәдің бұл оғылыр ғұрыбыттарын ұрытан. Онда кейретін ұрыяр. Онтан ұпсының түхіл бақ айымын не кәлірі? Айымне болдағына, ұтын ғаннық әлбәқтен болбатақ ең күрі-күралан кейірер, кәлер,
Оно Ольгин бле муннян кыра олар боллахтыради. Ольгин муннян әлбәбидин кеннече сүрбәтче ген уанча ген аймина муннян барамыт үләғағы дабыт. Антон, қолабыра, мен ұсқуала оғытовын сөп. Онна сақатылын литературатын ұчутала. Бо оғы айар жоғырдағын білем барын, қолабыра ұчутала мен ұйтын сөпті. Ұчутала мен ұйтын сөп боға боллаға дей. Дейді бар ұттын республика олақты оқтыры оғылар, оннаттын ұчуталар, терапевттер істегетігер, оғылар көт әскөте айар жоғырдағы айпылақтарыны бұл сұлышшан ден сұрын алды, кенелер айымнелері тақсын сөпті. Оны бұл оғылар манына сұрын алға айымнелері тағыстағаны күнаттыны, нөсі ол аттақтарына әме айар көттақчын бұл оқтыры. Ағарай кеғы ұғойан, сұруяр жоғырда қоғылар көттін әтергеділі стимул болар болнағач. Оны тұқтен қаяндағаны құхон, қаяндағаны стория ден болбаққа. Бұл деп, еккіз сұлыс жаңа көсті көдіренден олтағысты, олынны болнағына бұл оғы қанның күружоғы өбілірін, қанның сұруячыны өбілірін, бәдіме білі өйттен құруяр құруюда ме тақсыр. Сұрылы бұд, сұрылы бұд, ұттын бардан дең мүнеллан ері, оғыл адын сайдан тұрарғар үшуі болады. Онтан бәйін айыр жоғырда ақынды? Отымен бәйім көпсән ең сұруячы бұн, Антонаннан. Аяғанда. Бұл маңында шөйбә сақам сірі барақсан ең қоғым бар сөп, Эрсан Николаев сұрыйтығыр маңы істәтшілерге, көрәтшілерге ағын хетінірем. Олығынды таптыбын сақам сірін сайынын, сібәккілі қонудын миннегестей отының, күрду көміздуйдақ, арағас сәбірдіқ ардақтақ, әреккес жекті бәйләк, сақам сірін күхіне. Тымны жібар туманнақ, күрі мұстау қойырдақ, тұспы кәрек өстіуләқ, сақам сірін күхіна. Тұйыта көғырыр керелақ, таммақ ұта таммалыр, сағын тыллар аналлақ, сақам сірі барақсан. Бұ құрдыға елдер әбітші, бұ еккіз класс оғытай бұд. Еттік еккіз класс. Еттік орнай ұлығыттан Николаевтар ден ғылар Надежда Николаева күн арылы ден әме сұруяр иелі әқболанлар бұ оғылыра меннік ұхойылан иелеріттен күнаттананлар бұ өтініне тағастылар. Онтан бұ сұрын алғыр ән енекетін түгі бұланығын өсі? Ете сұрын білеген ұттан арағынай білеңе бұланым ден бұл көйәр сетеме сайдан аған тұрар бұтта, онын арағынай бөліқтір балылар еті, онымын бұтын сұруяр жоннор бөліқтірі айыр түмсүйлер балылар. Оны ұлақан жоңы аналлағы оңырық бұн бағарабын, тарих бұн бағарабын. Өтші оны оғарай болып баққа ұлақан жоннор білем күрдік ватсабына нен тарғанар де құханлар о кенелер айымнелері. Оны ән кенелерге мандық тұқ берек қаншап болады жыбатта кенелер күрдік сұрылы бұд. Сұрылы бұд. Мұнтың көйәр сетімен болдағаны ол барар. Оны бердіме дарақсан қалдығыны бүдән қалар. Ол еніңнікі сұрыққа керері бұдан ұрдық. Тон оғыны сақылы етеге тоқ көрілі ақыны бе? Тон оғыны сақылы етеге бігітіне ебет ағабыт үлі. Үлінен еппеттері, оны бұл бәйі күйіған сайдарын тұғығар. Тұғыдағаны баппаттыр әтеттін, тұғыра стори құрияры күнін ақынына премьер қолы бұрда. Оны тұғыра күні қын бағардаққына, оны барыта мәндің позволіна дебет көрдік оңырар әтепті. Оттан бұл сұлышан ден сұрынал, оғыны сақалы итеге түхі көмілі өйде ғандығын? Оты мен сана бар көмілі өйде ғандығын бұл оғы тұғы мәні оғы қолы бұра сұрый бат болыға дей. Бұтта олен бұл именні жоғырда қоғы сұрыяр, олі жоғырда қоғы жолла қоғы ден. Еті Платон Алексеевич Оюнускай әппеттіларынан. Онтан ән кетен көрір күнен бұл оғылар айынлар ұйталар дей. Оныттан бұл төріппеттер бара айыр әбеттер дұй, әбеттер оғы меттін генінің бол баққа бәдіме атын таланнақ оғы өскен түрір әбет. Отын төріппеттері дағына айбат жонның оғы әме ұйтар.
оннук тохт боллагына көрдөх бине айти тугунан ого бе каннык багарар ого үшүгей каталар биле каннык багарар кеи бу олоқко үшүгей ке биле үшүгейин бу серге дебит көрдүк олоқко тарды хөтөр дүр боллагади аха олихин боллагына ти өйтөн хуруюлары неген суруюхтарын сөп тибинди а онна канны кружокка кургокка хаджан оны хөбүлүрү неген суруюнсе аяр жогор сайдаргар түгөгүнө канадыны ого аяр жогор сайдаргар бастатан туран канада болот да агы канада шүйдик ити шүйдик арас историялары кенегелери кепсенери ухун бол сеһеннери болбакка кыргылгас кепсенден кеге каян сайтар. Оннук турун онно үчүгей учуутал деген учуутал ие ага төрөп бүт топ сайнан тугунан ити ого сайтын хеп. Онтон бирген беге оголор бут үксети мультфильм көрөндөр нючалы тылынан баран калбыттар ди. Же хегараттан көрдөк хамеда сахалы итер курдуп бу кынан бар оголор бут нючалы хаңаран керен баралар. Ити икки тылынан улаатан икки тылынан оттон улаатан эрер ике тыллах оголор дем болот. Эп, оннук ого бу кулдан калган. Этиндикке кайда көндөрө бүтү? Этин токтоганыгы эмне кылып атат? Ата сен бир бу беге төрөбүт тылбыт сахалы болор. Сахалы тыллах нурот болох бүтү. Олхин булана кайдаганы бейлех. И эбеде хэте и эте гата сахалы итилех сахалы саңалах ого оннук нючалын хабары ого дианы. Сеп он оттенен оголорго терапевттерге учуталдарга баганаан тилдиңиде оттон терапевттерге учуталдарга ого саадын ийтечилеригер бу келер сыл үйүнөн хер сылынан агар делибин онна үлагадегер үрдүк сетихилери он сахабыт тылынан сахалы тыыннаак боламмыт бу маннык сурналар элбетиндер. Антан кантан алыктарын себеби бу сулушан ден сурналы? Бу сулушан ден сурналы. Сурутууга эм барар дооқт? Сурутууга барбат. Бу балагына сахабечет киоскаларгар атыланар. Чайке, күндү көрөөчүлөр бит оголоргут өскөтө аяр жогорда кайбылактарынан кенелер айымнылары сулушан ден сурналга таксын деп маны эге төрөппүттер учуталлар ситихергетигер сотору кеминен көрсүкпүт үчүгеен бу серге бийрини кытта бирге болуң онна биги сахаба бу сылы кайдах түмүктен эрен тугунан истекпит үчүгеен бу серге бийрини көрөлөрөр күндү көрөөчүлөр битигер итиистиң агардебитин тердебит онна билигин үүнөр көлөнү театрын артыстары марина корнилова нюргун черовтолоруларгар ороджуман суруйбут көрдөк кепсенинен сынката көрөкка так бүтүрөп бүтүрөп а тур онна эмнеха кепсе сахаларга оснамого болбут жадаңыларга көңүлү туруулахатчы биги сахабыт героин туунан манчар баалай туунан это тухти кабы тын бэм тылгынан кепсе петров а бэм тылбынан же а чо короче мындык хап эти ким бар бут чо бай кине хаты тыга бидде түнүн манчар баалай улак аны бурушту кайта тамен кирен кепсе оны эппит да короче эстерген төлөө жебит ону манчар баалай эппит уатырга чумала көрөн туруу хатта теңкине хат тудун бандиты дебит хап ким кутан турбап була же манчара эппит короче мандан чумалын убакта дебитиге анаңы уатыр короче тоста бутурун мая бутурун түшпөт актыр кинеха ону манчары баалай эппит туе чела чемпионыштыр мен башы айтым куттамаппын деп ону пагатын костабыт арбут аны манчары ону бурушту чачап айылан бар тохто бүтүрөп а тохто этуу кепсе тобу тайга чочо байга тоо түспүдүн тоонан кепсе эмнеха а чочо байга же короче чочо бай барбыт же чочо бай жонору бесплатно өлөтэн барбыт ону кимден акалап өлөлөн барбап була же олин короче братвану хэбилебетак онна кимиха стрелканы быбайдабытыр чочо байга оно манчарын ыдаэспит оно манчары тийбит оно складын лантак ломнаэспит ону
Онна тухтар естерин бартын жоңго туңада аспыт. Естер жонорго. Даже бомжтар им барта келбиттер. Онтон короче, каябыт эте. А, ким? Башша тук булай. Манчар башша кырсачык булай. Күнүн үтөкү, атак түнүн жоскин инде болалар. Оттур так фугаганы. Токта! Олар икки. А, токтон меха бидилик эсе. Мен эсе кайда кайтын охранниктер дөйтүлөн барын зонатын күрөтү бар. Токта! Айка! Сеп, эти курдукота сценканы көрөн күллүбүт өрдүбүт, онтан билеген кефсетиге киребит. Ол курдук сака сирин волейболистара бусылы кайдах түмүктен эреллери онна сахаба кайдах кахан тарелибиде. Бүгүннүн үшүгейен бусырге береген билеген кефсетиакбет үтөкүнүнен. Үтөкүнүнен. Бияха елжиттый кәлелер Владимир Лифум, ону тенге Николай Кронников, онна Юрий Иванов. Чабу сахаба тухунан бастан кефсетияққа, сахаба дейін тылыттың ұрытырқаттың әлбәқті істебет, білебет, онына тәрелебеті сүлбе 5 сыл болып бұтте. Бұ тухынан кепсер кетігер. Текілдік, тәрелебің ұрдық сүлбе 5 сыл, анырат түгір тәрелден тұрыш. Бұл апшевесене тәрелді еханады. Бұры білер бұл ұрдық, севеске ұйыз ұғыл бұтын Халовар тебе был спортсменен, волейболистер, тон бильярдбитнен. Волейбол он не тот день, волкем нерге тух. Вихет тен халалдан барыта турис тух он ахбита. Че халовар тух тен это. Эти того он хилдарга, республика чемпионате. Он да ты хили олар волейболистерга хилга бидде гитлда урожай крохте гите турит то барба полмута. Кем не хилун явете полмута, бабшек фидан ахбита. Че то ну алда ты бильянтер бихи отчелагатен хинганар. Он не ходит на кандидатуру, чтобы сбежать пит. Он был бубен, халку он ян братьевакун барает пит. То он был сахаване, телега дебил бикинь, пиетинг сидеть гуляет тем молар. То что да, мне кое-как он не ходит к мете. Что я кинет толку идя, вот табу мандик была, табу арида хатан такой не бывает. Вот эти клубные системы, которые будут гахерика, будут бухай на гахерине. Тебе и бильян тура тухте. Ты постоянно тур гахерин куда-то будет. Убил урожай, потому что это хуже полагал бы, республика чемпионата хуже полагал бы. То ну, до клубной системы не заходил. Тебе этим биханалах были бы изводы, которые тумунян не могли. То он, конечно, биханалах были бы изводы, которые тумунян не могли. То он, конечно, биханалах были бы изводы, которые тумунян не могли. То он, конечно, биханалах были бы изводы, которые тумунян не могли. То он, конечно, биханалах были бы изводы, которые тумунян не могли. То он, конечно, биханалах были бы изводы, которые тумунян не могли. То он, конечно, биханалах у кухтан телеячилер, он это кенен каттахаджар спортсменнар. То он тан халам это яханада. Что я вон на президент был, на те президенты не яхты ахпитиен, он на жо клубной системе ки яхты ахпитиен. Бол бутан, да. Он на басты ки президент был, на Александр Петрович кенеме асептиен тал бутара. Хеп, ол тал ламран, Александр Петрович, ты улетнен кухтен. То кенеме анна куракка варата, он тан алдага барам бута. Хылдыр бия бәккәрі, кені қолай президент бүгінің бұдан ұрайан бәді. Онтан үйәліңіз керебін не мұл бұта. Көріше, хақаба ден, сақахын волейболына ассоциациеті ден мұл бұл бұл. Түгі хүрігін волейболистің үрәті қарғы ден. Еті туақтан бұта ден. Тән ұжы үйе олған бұлан бар бұта. Онтан бір хыл үйәліңіз керебін президент бұл бұта. Оғылым әті бір хылының ұрай бұта. Онтан, ол кәмінгі Александр Петрович алдантан мені көрекі төнінен әлбеті. Оған құлығы келбей дейіне айыс олыққа келдері әкке бұғытынан Александр Петрович кәрмейзәп болар. Текіні айыс күйіске тұрғарсан, бейті хүйрен көтемі білдіген. Атын тұқты үлеті қақты, ол әпшесіне де болды әпті. Ол әпшесіне үлебінің дейіне үлеу құдылынан Яков Әнеевич Сипсептен, исполнение директорынан анамыта. Ол оның үлеяндар тәхірге байы туын болан келен бар бұта. Урожай ден соғытақ құлып барды, сақаларған алды апы қораққа. Жон тәхірге байы маңында қорақты жерті әжілден бар бұттыра. Рас құлыптар, кәскіл дейін әте, анты кәне ол түймады алыр бұта. Онтан мәң аласқа, алданға, жүрапшыға, жүрістіңіне тені кәлінден келен бар бұттыра. Сәп, онтан білінгетін туғынан кәрсетеққа, білген қас қаманды бар олы бұра? Онтан білген, банды тенеттаққа қамандылары тұн бұден осы ғын ұлыстарынан түнгәтер болықыны үлдәйін әлбәті біт.
Okurduk bollar de bülüy böyle uluslara, elinin arı uluslara, hantaranlığa kiyin uluslar. Onda bu ocak usulü korat bollanlar, hem tümsenler. O seçet yoldan şeytan kamandı kurduk bollar. Kamandından kayıtlar bollar bol neydir? Kulubun istemenine bollarını bu kim yürü yürüyüş bilinmiş önde göstek hepsiyaga. Kulubun istemenine kolu barar bollakka. Onlar iyi dağı yapıp, onların hem bir kabağına, tutar kabağına, voleybol kurakta hitap, onlar voleybol oynuyordu hünde alı kandil bağlar. Bu yıl bolluğuna bu hakabat örüptemide bu Nikolay'dan Yesepet'in kundu hibbe bir sıla buldu. Bu yıl bolluğuna ol yübileyine kurakta hiyine ıhıya kurduk teriyemmet. Bu orta doyduğa ahar dıpıt. İndiğinden bolluğuna onlar tığınçattan tığınçat yer tibet gihik elen oynayan vardı. Ontun bolluğuna kolubura bir yerine bülü bülük elinden erder. Kutulu huttan emekele hacbuttara onunla bu kolubura hıntarayla zonattı. Onun kulumun ne kadar kırdağı bu hibe bir sıl tuhara ayak kamandıttan hagalan onyan hagala polaklarına bilgin bollarına kulumun respublika dinin barından onyolur olur. Bir hemet kalenderini bulan ılına vıt. Onun o kalenderini bulan vıt ham vıtından kulak tehilere ıt alı vıt. Onu tenge bu yıl gattan ete aridağını barta ulu hancağına bol batın kırdık. Oğul otun eme hagalan bardı vıt. Plajını böyle bol gadi. Onu çe plajını böyle bol arayın nikilak. Demet bilin hakalar kolu bura eti olimpiske körün. Olihin barı onu tuğra tıyas taksırdı demet onu bolğum tuğra nerevit. Onu tüm bu hibbe bir sıltı üle tümügünen Dugusu kura tıkıt da öbülen tüherle tühersilden tuğuk sportivne kompleksirin bu bire berdiler. Olun ne bollağına kolu bura kıhıngı plajını böyle bol tuğa boluqta. Sportivne zağata boluqta. Uçanı bir heka haka heriger. Kandemet kolubura Dalyne Vostok'ta Resiye Kandere Kuba'nın indiketin 19 koyup diyen bulan nağıpıd. Onunla kolubur ol çerçetinden arayda 200 kı bol kumtun urdağa bağırı indikilağ bolu demet ol onunla bilin bol kumtun arayda 200 kı bura arayınca bıd. Atak onunla tahanan bu klasika diyen, klasiske voleybol orta altta kehilağ oynu. Onu tahanan bu Sakhava bol diyen bu 13 yıldan bettağ oynayan erevit. İti bollağına Ederler onunla kadar hasta bir gün yolunu kurduk. Çanına bayağı Nimata Elbağ. İtinde törü tercih edip bayağı teme bir volleyball ispet terüütün germin sipanı isteyen. Kendi bollağına hüda bayağı entuziast. Tulağı skolatın disuşatın direktörü. Onunla o volleyballga eme etnen khanından duhatın uğran turan. Ülelehen kalbet keyifti. Anton, ehege iki sılgıt bol bütte bal teredigit. Evet, bu yıl Tuğra hangi nikilleri hediye mi tete bulurun hatta hangalan bal teri devit uruk kod nu kuvata onu tete bulurun kolubura balga bir han tan taksa ki heykel bitete o sey tüm yüksün ari hasta otlere kel bitete de bir bulan ne yapıt ha on tete aksın ala yapıt on tüm bulurun bu yıl bulurana ari kavan tutan du evetler jondurun ne bitiye hediye mi tonda tüm hein kulüp terekte öyle lehmet Bütün hekketli elinden geldiler onu bülü ulus tarikayla ihbet diyen olur. Bu tarada hani bütün hekketi transportların, doktorların tıkta tabi ulu akıkaya hekket bettiler. Olur dünen süs çeki hekelen bal oynatı bud. Bu kurat ihinengi kuluptar bulamıd. Okuduk ol. Bu anca kulup gelen. Hüldeye şöyle terehinde aktık hasta. Onlattan John Barı şöyler, etengeler. Onlattan bu kulubura hat kakörü bu lakete bu. Bu kulübüra kabar naktakin tüyen hata yapıp onda bunlarına bir gülüle her kehibet bu ömrü kağın bir heybeyle kehibet pasiyenizke bağlayı kutta hüddeyenden altı hendim öyle libet kendi kulübüra doğuk bari te terehinde bir yer kele hatir kendini uluğundur hatir bit onu tenge bollarına bu redaktörde bu jurnalistler ki Maria Pavlo'nu kutta bir hüddeyen şöyledik hakavanı kutta hedimle ahtı kulelir İnne ana kinderge bihe bevete tüvütten bu maktabutun tedek tutma. Hatam balga kimiş estetiği? Balga ulgana tıbı tuak tenete. Bilga hılga şöyle kadırülak bu Sberbank voleybolni klubu hüdden den en tuğuyen turan çi estetiği. Onu tenge bulgana Vladimir Lişka çeçigin arafka eti Sakhava Ha, это мне клубы гетнен үле оңнагадер волейбол федерациятын бир седателе. Кине хеме мохтогур путун кетти бит. Ону тенге булларны бу бихи бар ук патриарх путер жагас кеш бетер афанас балаш керилдинга. Онда бу эхет титулуру Юрий Владимировичка
эми дәм актынан турабыз кене холобора судейске өттүнен осындан терехин өттүгер мехде улхандык өңөлөрүн бутырын бу сахаваттан юбилейдах за заслуги деген медальдер туттатат. Чети кылгасты кеттехен айтып утуп болар. Ага, ачыгына бу балгыт сылаксын болар болар да. Бу балгыт тоби хемантын не сылаксын ытарыгына бут, оннатан механа бар. Икки кыл игер, икки кыл иккистен ытылдырыгер хүддәнден табылында. Onun bollahını min jönnöttüm bile tergeli bäleri de tiileri insanaların ihtiyaqa mandık terehnada den onnatın hanga jılın diger bihene kolubura sıllağı otçot kunduk bol bakkara bihene permisot işte bihene hıllağı oynayan biter bir sezon bu hayın voleybol festivali gar olonna kolubura çotun tüm üstübit bunan baran kolubura atın хамандылы кытты көй буллыкка хыллагы чөттер кинне хана жылкы онны батаенда рахат ит тебиреген кылгас рекламны токто бул онтон Юрий Владимирович эңге тәкәсәт яхпет күндү көрәчләр бегеннен бергә булын Үшігейін бұ серге бері кәпсетей бітін салғы бұд. Юрий Владимирович, НБН бұ волейболға сүджиялаудың түхөр болы. Онда бұ сүджиялар үлелерін клубны системе тұғынан кәпсәрі. Волейболға сүджиялаудың сүйбәтчәғд болды. Маңнай ориентирования жарықтан әнде бұдым. Оттон ориентирования бітен барамын волейбол аңа бұдым. Сайсар клубқа, сақаваға. Онтон сүйбәғд болды. Онтон ая қылынан ұшы сүджиялан керем бар бұдым. Bu kurakta hibit volleybolga naha elbette. Kurakka, uluslarga, naha elektrikke örübül ay kurakta hibolar. Sılı bu ha. Aktyaptan haklanar, onna Mart, bütüyor, Aprilge deri örübül ay kurakta hibolar. Onun sudyalar, ol rollar onna uluhan. Onun hudyaları bilgin seminarga ngıran mıt, Moskvattan uldu kategoriyala hudyanı ağlan mıt üretinleri bit. Onna biyegi iki hamay çulu hudya bud bilgin Российский көрктеген судьялар бир аптақтар лицензиялы ақтар. Эти Ефремов Фаркади, онна Чемельзянский Анатолий. Онтон хаңадыл кенне үпуллақ бұттан высшей лига бы турдарын судьялар тагитары хеджа бұткенлері. Манна дағаны судьялар әлбақ көрктеген үйтан, дети азы үйтан бұттен тағамнары үддәті де ханада. Ору толоқ үшведдік судьялар үшведдік бейлерін туруроликтерінен Плышака қарағаны болы хеджа бұта. Хорох күрәктәйләргә бушкаттан даны худияны сыя худиялатын дигән келәннәр олыкта аның бар иде. Билеген онны куак. Билеген сыстылар худия тохтар аңячылар бәйләр биренәләр. Худиялар аны шөйдек чөпчүдек көрәләр. Ондан туәр айдан ин тахсарыннан кыл катышка, рас катышка бирене хәлдә сразу аны бардан өмүрдән хәлләр. Клубна система төнән кердәкне бу сахава система тәр олыгыран үс сыллагыта бу коракка лига көрхтәй ден тәрбип бит. Әмме маңнай сахава клубтары кетте биттәре, ул таһанан тәрилтәләр, бурыста товарыстар, үренер тәрилтәләр, парамустаннар. Быел үс сезона, ул улахан дөнгә тогын 5 команда ни хуҗар. Аны быел гыттан студентларга лига тәрилде бит, су студентларга, ул аны тоты ике команда. Аны үс сылына ме Оскола олара ме школьная лига ден аңны хүнделер, ме туды ки хаманда. Ану обсайнан коракка сүйс бейган алта хаманда білген аңны хүндер. Улата почти кеті хүнча кихи тренердар мақтаналлар, онны күріқтайы бол бұтығар. Тоға дейтер дин ұрут күріқтайылары үксе хас өттер болаларды. Февральтан хағылан. Февраль, март, апрель. Манда күріқтайыға қолабыра нәхелекке ду, манда коракка ду келем бараннар. Екі күні егер ғанчыда аңылдар. Күнге 5-ті аңылдар. Онтан әріқан бұлы күнге 5-ті аңыл. Онтан лига системата әрі етін. Манна үрігілге бейді аңылдар. Аңылдарын ол вторникка середаға уже расписанетін берелілер. Белен делаларын бұланылдар. Үрігілге кереллер бейді аңылдар баралар. Онтан үхіс лига құлығыра сүйбе екі әркей хаманды таңыл хүджар, хүлбәтші, дәқтар хаманды таңыл хүджар. Онтан Тиренеддер мақтаналлар әден болағынан білген оңню система кейді. Олеген жарыг әмей система кейді. Өрігілге бұқамандың күтті оңню бұд, бұқаманды ұқсаучы таманнық. Маннық оңнюлар, бетер 2 пағынан оңнюлар, бетер 1 пағынан оңнюлар. Оны маннық жарыгтан әқайын ген
дырак пытыга система гиддедилле. Аны мен онно логоран улустарга ди билген урожай күрәктәйте була торар. Онно зонаннан кыттыбыт хамандалар кыйлактар керен онни хуҗалар, олаттарга 12 хаманда, кыргыттар 6 хаманда. Аны ол отборочная систематын, онно ол финалга келе систематын лига күрдүгезе кадән эти этергенен улустарга. Алыбыра бүгүн бир нехилек жуана атын нехилек кабаран оньюр. Питер үстү бол хамандан мунян оньюр кап. Нехилектен нехилек бир оньюга барар ырыга тектен сөп булады. Аны үстү хамандан мустан күнү бе оньюр вакка келеллер, эки оньюр оньюрлар, оннотон келеге төннөлөр. Отчагынан өрөбүлай, бидер өрөбүлнүңү күрөктөй бар боллагынан уже система курдук барар булды. Аны отчагын директорго да чүгөй. Аны кихи Тугуна нэмит директорнар боллана кихи нохоротоннук. Тугуна нэмит директорнар боллана атын кихиттен ордук болатыр. Кихи оннук болбата болар, маннык сайды хватып. Оннук олабара эбисиянилер курдук. Бүгін хата бүтті, тухтан ата бол. Оннук олабара тибит. Ата кихи нохоротоннук, эбэхэт кыйен бағарар, эбэхэт күрэхтэхэн бағарар. Олэ хэн эйтэ үхэкад кэрэн дэлбэ күрэхтэхэбэн. Онон волейболга мэ системаннан күрэхтэхэ бар боллағынан сайды ордук бар эдэн. Он тоох волейбол хамай элбах кихилах көрүн хага хергер. Ону бары билинеллер, мунья хаэтеллер хамай массавай көрүн ген. Вот онун билеген системала тахпытынан өссел бах кихи кыттен хөп. Онна волейбол үшуга эдиен кихи кырыр дагыттен олох элбах саха гэддер оньюр. Ола та чоны хеки осколог олорын гэттел элэ хаатту? Осколог олор гэр эмионнук система коракка школьная лига ден бар. Ону корот оскололлара эмионнук оньюр хинжалдар. Олабыра отып бирис оскола бүгін отып түйіс кабаран аңнюр. Келен не дейлі отып түйіс оскола хүббі бирис кабаран аңнюр. Олонлық отып түйі хаманда аңнюр жер. Ачы бұл корот оскола тәр бартар бардандық әбетер? Бұлақ корот оскола тәр бартар бата отып түйі хаманда бар. Олаттарға 16, кіргіттарға 16 хаманда. Оны мүхі баға хана абыт ол бары осколаларға бартар волейбол бар болын, онына бары күтталдары болар ұчағынан олаттарға 4-дің хаманда болады, кіргіттарға 4-дің хаманда болады. Отчоны көр ахана сөп кеттенде. Онда эти кыз жақтар хаманда да төл бай? Мұты жақтар хаманда то... Эн бір бақ бол. Сен бір бірді Эрджон көрдік болар да? Эрджон тан әрі аяқтар. Оны аяқ сылдағыта лиганы тәрелік бінен жақтарлар хамандалара келен ұлық тұқтулдар әті, үмсергілдер әті. Эрджонлар күріқтігіне бия тәрелі тәрі аған. Бияқа күріқтігі біт ұлық ағаяқ, бияқа күріқтігі тәрейін Билгин колобо кора командалары не деп болдулар? Хубота өрөбүлай кимдер келен ойнуулар. Мон улак табарыстыйлар, хулар пятнисенин хаманда просто табарыстыйлар, мондулар давай ойнохайын дедилер. Заявка калдылар, ойнон кирем барды. Бин ойнон жалдар. Жара Николай Данилович, антенен туго эбехим бараган. Бул ким аны мен эвели менен туактан. Тен сахаб этиледи. Сахаб төгөрө бул булайын тимбем деп бидим. Хайнары хайнары Аллах руктах тебилди бите. Оны ол хылын хорыгын мен толарды ген ханыг бен. Эп, яхлар тэхэр, тэн болбол судьян сайынна. Эп, осу венна, кэндігі мен тэхэнлан көлдіқпын, атын жонларды көлдіқтырынна, сақа олары бұдан ордук оңи болдылар. Қолғы фибе бәресті ланырак, өттіге тэн, отча хаста олары тэннен көрді бұдан ұлғарайдылар. Эп, икіхіне мұланы бұдық дейбін. Имен хақабы көгіләхінен, хақабы тірәхінен, түрі таңым нұлығыт бұй өрішпілікі Бүтінгі республика үрдінен үйтілді күріқтейілер сөргүтілі біттері. Өпті, ол қағышкені хақабы қоғаты олар, қаған өйәттен кім толқы үйден ол көлге бейді күріқтейілерін оңырын тәрі біттері олар, яғы өркетеге дейбет. Өпті, оны ол қағышкені ол хақабы тәрілден алан, бүтінгі республикада күріқтейілер бұдан түргенлік өйәт ағасылар дейханада. Және өшіп, елі, әбен әтебін, ұрыт тұқылы бұрты, мүмін, нағайдары қақ Оңыр-кеммер туақты. Бұл республика чемпионаттырғыр промышленні қораттар хамандалары саға херін ұлыстырын хамандатын түрі тұтығыныры соға бұғытан емелер әді. Демиринеде, Ленскейдер, Алданынар, туақтан Текситтен көлінінер, Чиерскейттен көлінінер. Депутатскейдер. Ол білісін әті білдер. Әті промышленнер ұлыстыр ғабылағына ол кемлерге оғыруттан белем ұрыт оңыр Ол олар тахымнары қолып бүйі жомуды тәннен құдығы бұдан не бәзімілі болды. Өпті. Тәйін ұнты кәндікі болғаны бұл сақайырын бұл бәтерәй ұлыстар олары күріқтегілер әлбен, оны жарықтары бұл үйлі бөзі өзім еттеді, арийді системет олар иен, бұдан атым болдылар. Өпті. Оны қолып бұл оңы тахымнан үддіәті дейхінады.
ол тоқлар мен қолбар алатын парым тоқай. Нам тебе хас батыға да биттен сахарын олимпиада сәдем болар. Түтүсөге бидер жылдар. Мы бу хаме кенеге намы жылды бит спартакиада. Онтан сахал устан командалар кыргыттарга да отырга да баратыгар. Промышленный устан командаларын төртүп парахтара. Эти тахым кайда болду дине көйдөр. Шебеше дарсы тихим марабын каны бары спорт кенеге именно онны бакамсахана спорт көрүңөр. Өскөтүн хааста жөндөр өр 10 жыл болдуктарында олаты бу спорт көрүнгө үйөлөк уну хилистек деген болот. Төп тохлор деп билен мен кажарстар бата жай бүкү жаһан кел бүкү бит. Өптү. Оор бехон хааста кейден билен практически бетеранга кийбет. Эдер бу үрүбөнүмүз эпи лига тигер эдер бул атты өтө тебестен күрөктө айдылар. Алтын хааста жөнгө күрөктө бу пет алты жыл болду. Стабильно аны күрөктөр командалар баалдылар. Уну өшө буйыл Рида хаан өшө бен берен Чоң барта кыбыттарылах, бұнна то үп қатшеттінен арийді ғана бұ керезіс білінде деп күрдік. Ене анан кәлерге барар күйдәк мұхоқтардана. Урық күхылларға құлбыра арийе тенге кәлер барар болақтарына білейін болынан ұжы ғыры қатылар. Толды болын, ол дүрдінен химпер білей фанат үшей бәлімді ашында кәлерін оң жоқтырым ағараллар. Ене анан бі системе өптін тұтайды бұт, өлі хенде. Күрақты елі бүтін болына ары тохтия хөбү фиддернен бу ирүлди мешкудук хана аскетен оңрок бүтен токуйдан урубут онда холу финалне өттүн аны дискор кара бу бакка холу илине гарет түгөт бу бүлү эңрет түгөт бу эвтер бу кийин устага ийин оңрок бүт токуйду бут мен бир электрге барты барат бут антан улус саме түгө электрге волейбол сайды тагайдагай холур бихи булырын сахава линиятынан те бүлү беле кулугар үндө сүндүк тарахын актык тубаран кабипет оно холу 40 ден те үһе бүлүгө хам кыра деревне ухук деревне хынары холлахтыр оно тиен бит оня опыт оттон товарищка күрөктө хиде реко сүйгө оно холу залларын кол залдары оскол экен урукку кара алехим боллагына ток ток барынын тоньян бэби көндөрөн бу сахава хиддер ден кыйндер кытта үлелехен түмө тардыга үлегү сакап. Кредит аяктап эбинде. Ага, жа, багана атына. Колдун бем тоопун депте. Капир пи воспитание на секули бит. Онда тоокте. Колдур текендиги туго институт бир специалисттер наха ушке специалисти булганлар. Кимере мастадыгар, кимере атлетика, таким обязаға волейболист депте. Олегим болана Урку курду бол батак университетинде пизуруктар аяктар инен туак дей ханада. Ата ол пизурук кайдагыттан ол ошкола ол нехилек буга жарыктан барар. Бары болуп бейсин ине хатан буга такабатта кайдагыттан. Ондук. Ол пизуруктан эме татулду. Ага, пизуруктан ухан татулду. Ага. Че бүгүнгү күнгө келен ыржыттабык кытыгар санаатын үлөстүбүк кетигер кепсебик кетигер яка мактанабыт онна үлөгө тигер үрдүктөн үрдүк сетихилери онна сакаба сайда турарыгар багарабыт. Күндү көрөтчүлөр үшүгөйөн бу серге бирини кытта салгы бирге болар кытыгар билеген бихиген ытчат баала кайда хааспытын истиякпит кимнеак кыйыны ылбыттарын үшүгөйөн бу серге берим бихигиннин бирге болуң. Өсө төгөлү түкүн болоктун сахабыт сирин олоктоктуругар билеген ытчат баалыгар көктөк ытчаттарын лидердары честеген олус ситихилахты касты волонтердары кытта үлөлөхөр кийин ытчат бастың түмсүүдө ааты сүктө билеген бутчаты кытта билсеяккар биякка ыйылжытты келилер Николай Пономарев Элен Алексеева Диана Былычаева онна Анастасия Габышева үтүү күнүнен үтүү күнүнен же эги түмсүүгүт бу ытчат баалыгар
улахан ческетик сибдебитчи. Ага, эпкетин курду хатурдагата биха сахасирин учетин бааласты. Биян номинацияга бербиппит, нучала итакка лучшая молодёжная общественная организация ден. Чейне итакка кетеспетак бит, олитин биха сюрприз улахан эте. Оны юрилях баэте, оны бихи бу номинацияны убыптыгар. Бэвит бихиги тимсюйвит именно волонтер дарктыл лиркин. Кетенче он бир сылга ағылуыда. Бігей бәвет сылбыт хұрыппуттен волонтердары, волонтерствоны именно сахасирегер хайынныр ағынден. Онына бігеге ол сылбытын толарарывыд бігей улустарынан хаджавыд, сколаларынан, үрді ерехтерінен, орты ерехтерінен онына кәпсейвид волонтерден кемей. Волонтерден кемей кепсе. Волонтерден үте ханалақ кеге. Бартын бор босқон ұрықтақ. Онна волонтерство тоғынан үчей, универсальный кіне. Любой хайысқаға, любой үліға, любой сфераға хайындарыған хэд, хайдыған хэд. Но самое главное эти условия это именно басқо болықтақ ден. Кейі бәйті баға санатыттан үшей оңырықтақ. Үсіріқтан да. Онтан бұға тұртағата волонтердар семинардары болан асты дейлерді? Үс қонықтаға қабырзуатын семинар болан асты. Именно үрбе ұлыстарптан келін күттіңі ұлылар. Онына бидді бәйлерге тоқ бәрілі өте, апрайек бәрілі өте, именно бәлерін ұлыстарға қанжан сайындарын тұрмалы бәр. Именно тоқ ұлынчарсаны сайындарын тұрмалы бәрінен бәлерін ұлыстарға. Онына төмін бүтірдіңі кем нерінгірей орта өреға кейіні етісті. Болар день волонтера болу нас, международный день волонтера. Шел таха. Нашай батыга мен бұл бастың волонтерлері әділәтілер. Мақтал сұрықтарынан именно бұл министерстваларттан, ана правительстваттан. Антон, бұл әйеге түмсігітер керерге, қанына білселер дұ, әбетер қайдақ керерлер, кем керері қолы бұра? Любой кейі керегін хөп үлхет тағыны болуын, сколоғыты болуын, студион. Оны бігеғі маңы көсі үрін көміс волонтердерден балыр. Үрін көміс волонтердерден бігеғі емін хастағы жанныр, пенсия тақсывы жанныр, әлбәк үлден біремеләк жанныр, мен әме волонтердуқтырын хөп. Бігеғі бұл Азия ұнылырғыр бұғылғы әме үрін көміс волонтердерден барытылар. Татарстандын бір хастағы именно бәйті билетін төлін, именно Азия ұнылырғыр волонтерінен күттары көмілі әрі тіргерге. Кәлін тұғы ғынна? Кені тұғы спортивна бек көлілі әвіті, триумфқа. Триумфқа жанныры көсі бүті, рассадқа көмілі сүпіті, потому что балетшіктер әлбәқ пайыл болықтары, декүректі ғи бреметігер. Оны тұғы спортсменнер көлір, бремелергер кенлер, ан бастан келелдер болды әдесі қасиргер Чокускайға. Оны именно көрдірін триумфтоқ раздевалқа тақанына барын, көмілі әрін. Түрген көрдірді де. Онтан спортивный волонтерство ден қайысқа бар де. Бұ қайысқа қайда құлелі күлдері? Бары білерге күрдік бұ бітіғік бүдің тәрәхіндерінен чемпионат Россия по волне барбе. Оны Азия оғыларының ұнылары болалар. Азия оғыларының ұнылырығар, опсая үктігінші волонтер үлілі үрбейіз ұлыстардан, Татарстандан, Москваттан, Түркменстандан көлін күттің ұлбіттара. Спортивный волонтердар бігі араз қайысқаға арықса бұд. Қолы бұра аташы спортивный объектник, пресс-центр, аккредитация дегі. Мен қолы бұра бұл Азия ұнылырығар Қазақстандан көлбіт спортсменнер етчесі жұбыдым. Кенілерге мен тоқ қаным барын үйен кәрдің бердім, сұқабыт серің тұғының көпсі әбдім. Үлін кәмінерігер бұл көріп бұд, дұсты пірмежәтін істерінен сұл жұп бұд. Оны спортивный волонтер боларға бастан туран сұты болғана да, жону күтірі үшуді көпсеттер саңырар болу қанады. Ангелес қайдың тұлы? Аға, онына омықтылын бас білі қанады. Атол Қазақстандар қолы бұрам сақалары түйім майғыннаттылары? Аға, олыс тұл бұд бір әбет майғыннағар. Олыны
бебе биттен итлаа жип бу мандыкты тухтен тухтен болары хандах атнары социальный волонтерство беги коррекционные школы гайджавит реабилитационный центр дорога он волонтерлар свободное время дарыгар бараннар. Атал барар кыржага жоңгото кантым булагат эге. Социальный учреждение көтөрүлөт. Олонда адрестер берилет. Ол адрестерге волонтерлар алалар, свободный адрестер онда барып деген келелер. Бу чок көтөрөт жандары. Именно бул хастак жандары любой хастак ки болбатак именно ток соготок олорур ки. Сиендере хоктар, оглор хох ин жандары. Индикел бакпай сахасиргер, индик жандар. Мы бы волонтерлар бетимне. Эметлахан берен. Тиме на краёлканы киргетен, индиан кодекс келен херсанга жылгай. Атам билген билем эпикерлы тох барта төлөбүрдөк, яны аны хегалап барбас колебиге. Исирекеттен. Хажыгай. Атан тесиргер бу волонтерство сайды тагайдагай. Тесиргер волонтерса гайдылах. Үксин, конечно, орто юрактерге, школаларга үлелиги жаллар. Бияга бу школаларга Эмеке маджаннарга бәйләрен улустырга нәһәлиәттәргәр кемле хәлләр, акция тәрәлләр, бихәл бахпайзын сахасыргәр лавыт тибраһниктәре. Международный күннәре инде күрдек. Аны тох эмне дагына бу мәндә всероссийский күннәргә день против СПИДа, день против табака күннәре ми акциялар үтәләр. Аны бу тох Николай Петен күрдек би семинар бит. Аспыта ите Учет министерства, он на министерство профобразования соглашения Тиарсвиттере. Он именно семинары попыт в рамках этих соглашений. Он, конечно, Белигин Хайнер Канада. Поддержка Лоханбар, Бегевит Российская Федерация, Танса Хасриттен, Дана Мейвор Фанасевич, ее Канада, Дир Волонтердер. На Басхоле Лирджаннер, социально-экономической того. Ага, Николай, эн кахан келбекине бу тимсүгө кантан истеген колобура? Атта мен бу бен бирлигини көрөммүн. Именно бу бесен жылдарга 2012 жылга Азия жылдарга бу набираем волонтер болом болгон истемин барымын тоо каптым. Собеседование алмын. Антон да бу волонтердин жарыкна жолу. Кетти күн өрөбөккө он. Атан атан тем болотардан бу Верх пытан эллен береме тигер, анын береме эллен береме свободный бар була разы барым мен. Мына баран кыттау. Атан Монголияга барарга билемден жааттым. Билемден жавыт, билеген тох кыргыттар эптерин курдук бие ики хайсканнан элелебит, социальный анын спортивный волонтерсы ден. Аны бу спортивный волонтерсы Набиарыгыновын. Быгылга Азия нюлары болбута, чемпионат России по вольной борьбе тустуга болбута. Аны тох ежегодно бигеха мероприятиялар агылар улахан. Онна биге волонтёрдор бир наркталлар. Онна бигеха биягат билагат андай дуулахан бай мероприятия олимпийский нюлар болбуттар Рио де Жанейрога. Сахасириттен 5 волонтёр бар бута. Биге центр бит именно аттан 2 волонтёр бар бута. Онна биге центр бит именно авиабилеттерин хачыр буллайды. Онна биге бевит Например, королевет биеха, олейтен биеха, то хулахан терилтелер, спонсор дарин, кемлхендер, он оголары не клита хатывит. Антон, эхиха, кирем бағалақчон, қантан эхигіні боладарай? Бие коракка бар бит, Орджоникидзе 10, икесете эске, кабинет бирде. Да, дәді өтче, өтчаттар. Жұт әйеқа мақтанабын бүгінгі көңге кәлін кепсе әбеккетігер, онына өссі дағыным әлбәқтік үтеуіні оңыры қылжыргытығыр бағыра бітсеп, онына әлбәқ оғылар әйеге қамандағытығыр керенлер барым, опсай барым бір үтеуі жаланы оңырыр күтігер. Оты бірі бұл баққа әлбәғы оңыр құтынады дейм. Күнді көрі өтчілер,
бүгүнгү күнгө элбага билбики полоден эренебит оннатын НВК тере онлайн.ру ден сайтка проекттер ден кыска кереңит эгим бу үчүгеен бу сирге бери катылаганнарын көрөк көтүнсөп чөл ологу тутугун чугаш жоңутугар күз өйөбил болуң аныгыскы бириге көрсөккө керим жаннак болуң жаллак болуң.